ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯕꯣꯠ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯇꯥ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯇꯀꯨꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯟ ꯆꯍꯤ 60 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯐꯥꯎꯕ ꯇꯀꯣꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯀꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯀꯣꯟ ꯃꯁꯥ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯀꯨꯜ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯪꯉꯦꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ." ꯇꯀꯣꯟ ꯃꯁꯥ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯟꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯕꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯆꯍꯤ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤꯀꯣ." ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, "ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯎ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯨꯆꯣ, ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯍꯦꯔꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ, ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ꯫ ꯇꯀꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯟ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯆꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯇꯀꯣꯟ ꯃꯅꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯈꯥꯅ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ, "ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ, "ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ, ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯟ ꯃꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯀꯣꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯅ ꯁꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯀꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯀꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ." ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯅꯦ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯁꯤꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯔꯨꯅꯅꯦ ꯌꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤ." ꯑꯁꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯀꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ
Kanagumba amaga wari sanabagumna murum sonduna leirami. Matam aduda thariki machanupi ahal sanare maboki kada sak pusinduna changla ami. Takun pamung mayayda amag famdana. Lao, wai, aigi ihut silo lao. Asi haidana karino khangdaba marolda akiba matau amada sonduna famliba ado sanaray na urami. Sanaray na maboki matau aduda kina sangsenduna. Ibo, sakpuri ese. Asi haidana takulgi pamung managta thamliba table aduda thanami sak adu. Tanzadura takun sanaray da mamito khani yingduna. Kadai, nangi thawai haido. Asi haidana makut adu tingthorak lami. Sanaray maboki matau aduda pakatna. Kainoy bo, nang nahaido bo. Asi haidana ka adudagi tholagtuna saksanglomda pakatna chinsilami. Tharik machanupaga saksangda chak thiduna lerami. Tanja aduda machanupina pakatna lakpadu urami. Tharik na. Hai, kaidoragi bima. Nabogi chak piram labro. Sanaray war karistu kumda tumina adumbak lerami. Manina. Kaidoragi je, nang na tumina laridubo. Ibong na kaidoragi no. Sanaray, konjol tanik na. Ima, ako'y boki matawse. Ay di am nakizayin. Karino. Ima, miya daig ahalga ay ko'y boka manadrisibo. Tharik masu, manipok na kari arunba tabagtawi haiba, kuy na lay minaraglabanina, loy na kanglibani, adubo waloto na. Ibima, nabuksi, ahal uirakpagi wakal soirabani, karisu tawruisi. Isa sidine kijarunuda. Mani ingkalakpa matam oibagi, wa karisu mabugda thamda, dongdong hekta ngangthurokpa mida amani. Manina. Ima, asengba adum hayo, ibokse amaibini. Laikaygi mi khainane khoida wasane hairibase achumbraba. Tharik walai thoktuna yare sakse amuta sanaba tawrasi. Mamage matau aduda manisu wama khatada mama machado sakpuna chaminarami. Matamna sum haukhiduna ahingi matamni takol magi phamung aduda famdada magi paksi macha adudagi laitingi oiba lairi khira yauriba ado Uthogtuna thangwai magal aduda mamin ado thangattuna paduna machinda karino khara sonduna kumtharak lami. Michik miracle tadraba ahingi matam aduda khul adugi lamlong mari phangbada hauriba laihoireba khongnang aduda kanagumba amana u yanduna khongnang achouba ama teglakpagumna tawribado laikai adugi miyoi kharana akiba makol adu tarami. Somdana ahing aduda pari tumba yadana makeup thogla ami. Bhagi nupiga masagadi ichisi na ningaydana tumduna adumbak leirami. Khongnang teglakpagumna jam launa akanba uwa tubagi makol adu pari sutarami. Pari tariba makol adu ingangakna. Kari matawno aykoygi khongnang ase tekpagi makol tarabadi khulse hawa ana misimina thoklibani. Haibagi khudam amadi hantakna karibu thokadawriba asi khandana masada khanjanarami. Matam aduda pari khoigi yungi akoiba aduda saisu suduna soru wana honduna kanagumba amana hangat handa jatuna leibagi makhol adu taraglami. Pari matau aduda ingangakda kurino aina tariba makhol sibo kanano chahu suduna mapanda chatliba sibo. Tanja aduda makhoigi somanggena kha aduda san kharana gudung chenbagi makol amuk taraklami. Pari pakhatna loiredana aidi san amuk changlamarani aikogi pochai loina sakiba tari. Ai amuk ta talukhigi asi khandana haugalami. Pari mapanda tholakpa matamdadi hausida san changbagi makhol tarambado sal ama phawba leiramdi. Parina Maningi ingkolda loina amuk changkraba tari. Asi khandana maninglomda parido amuk laami. Matam aduda san amata de leiramdi. Pari matau aduda ingangakna. Karino ne aina haujikta takriba makhol adubo. Ayo khaldarani.
ase khandana imungda chalage khanduna satke tawbaga uri pare inkhol mayai aduda thabi hauriba marak aduda miyoi anina posai hektuna leibagumna tawriba ado parina karina inkhol pochai huranba changa ibunine khanglidana ngasiri aina pochai shi wada tharaga nakoina huralaga chab huranba phage khandana pare inkhol aduda changlamai pare mi anina pochai hektuna leiriba adugi manakta tapna lumduna changlambi adubu manak hek yobaga ngasai makai pochai hektuna leiramba miyoi anido kanasu leiramdri korino hojikta natrane sida leptana lehawdubo karaida chakre asti haidana koilei leidona inkhol aduda yenglamai matam aduda pare gi tungdake nupi amagi khonjelda kaidori bano haiduda hangleklami pare wakal ihoyo oidana sut launa tumina leyo hairami pare gyana amuk khangta taraktuna tunglomda kanano haiduna onthoraktuna amuk yenglami matam aduda uri maya yaudrabi hanubi ama saisu shuduna akiba satam amada pari da munna yengduna leplega layamliba ado pari patau aduda pakhatna ima haina lauduna haugatkit hek tawbaga khongfam chahodabana tunglomda longna haithaduna khangtu tu silami matam aduda hanubi adusu akiba satam amada pari gi manakta sumsum naksilaklammi pari matau aduda kibana nanganano ha nanganano aibo mukta kanbiyo asi haiduna masado kibana haugatuna chenge tawrami matam aduda hanubi adugi chaisu aduna pari gi makhongda onsilami pari amuktu sindura kana kana leibagi aibo mukta kanbiyo haiduna kana laurami matam aduda hanubi ado nokfet tawduna pari gi mamit ado oi thangba aduda saisu aduna maku phawna kanna thintatlami pari ayo chaina phawba haiba ngamda inkhol adugi churi aduda mamit ado songthoktuna inai pungtai taiduna pring songduna khudak aduda thawai thakhirami mathangi numitni laikai aduda ngarang ahingi khongnang yanmagi akiba makhol adugi warido sanarami dukal amadani ibe leina ngorangi ahingi makhol adubu nakhoi bukan amta tahaudrabarmi mau amana ise ashutai karino makhol adubo airi khongnang se teklaboina khalurabani ahal amana amok asomna khongnang tekpagi makhol tarabadine khulse misimina amadi soidena thokladabani asomna laikai eduki nupi khirena wari sanarami somdana parigi nupi thaba ayu yahurakpada mamang thong adu sabak phaktuna hangduna leiramba aduda magi nupa hagut khraboi khallami thabana karino makhoina pase ngasidi onthokna yahongan khreda karada chakhraba jano ayunganak asi khanduna leirami thaba imungi thabai ingkhang tawduna irujamai thajaruraga sak thongi tawrami insang somta leitrin tawrisi amukta heklugi asi khandana polang ama paiduna maningi ingkholda changlami thaba ingkholda pochai hekpu changluba matamda hangam mana aduda i khara taiduna leiriba aduda karino khanduni yingluba matamda uri magi nupana akiba matau amada mamit nama chongthoktuna ingkhol aduda siduna leiramliba ado thaba matau adu ubada masapu matu chungduna pakhana ibema napase karino matau ramale amukta la o haiduna kaptuna kauruklami machanupi adusu mamana pakhana kaurukpagi makhol adu taraduna mamagi manakta chingsilami matam aduda ure mapana akiba matau amada siduna ingkhol adugi churida taduna liramliba ado parigi machanupina Papa haugulo nana tawrisibu karino kana lege ekoi papa se kino matawre asi haiduna koilaw lawrami laikai adugi mirsing aduso thabagi mama machana kapalawbagi makhol adu taraduna changsila ami matam aduda uri pari mamit chongthoktuna phibam kaina siduna leramliba ado parigi misi aduda miyamdo angakpa phaunarami thabaga machanupi gadi nigamdana thingthaduna paribu gauduna kapsari somdana takondi
Pari siri haibagi paw tabda mamo nokchaduna khuiraba makhut masa adubu yengduna aise khongkut khuiraba siga phabagi mahai leiramlabadine naha oinane leibadum yarabani chahi chame hena aina punsi doisi ase haiden nokchari asumna laikai miyam sangduna pari ge aroiba mathau mangam supang thoklami khol adugi miyoi pari ge misi adubu nungaitana sonari numidangi matamni tharika machanupi ga chakpunna thongduna lerami sanaraina ima arita pari do ihanda nungaiti madubu matawkaramna siriba jano khangdre dai bima laina bo hatlibra mina bo hatlibra unthokna dum nungai khidri asi haidana wari sanarami somdana amaibi takondi thariki mama machana sanariba wari abadu lona taduna lerami takon numidang aduda nasom amachindana magi paksidagi sa en mingsel amasto lauthoraktuna momondoktu ni yenglami matam aduda tharik manipoki kada changduna imacha purak lora hairami takon pakhatna magi mingsel adubu paksi adud hapsinduna ha ibe ma poro asumna hairami thari mani poki matau aduda ingangakna kari matau no khanduna saksang nomda changkhirami handabi aduna si bo siramnida aina wakhan nungaina mondrang sthanagi tawradini yeladabani hek asi khandana magi paksi aduda chilamliba nachom adubo hapselami amaibita kolyamna ganna naramba adu parin hek si khibadagi ikan kanna laikai aduda kochit chatba haurak takongi matau aduda laikai mi singde igag narami laikai adugi mi singdi takolgi maramda munda khangba oibana maga thengnaba thainaba pau onsina dura wari saba pawa kinarami takonbo angang ama hek nungsina makoktan nan tharamlaba angang adu ikuidana awafamda tai maram adana takol laglabadi angang phawa mapanda thohallamdi nongmagi numit amani takol laikai koirami matam aduda mauna ama macha chahi ama khakta surakpa dangairiba adubu pamduna lambida lakpada takonga mayuknarami takona hidi laikai si angag ama phawba leirudrabani masi amade lakidana asi khandana mabukningda haraujurami mau adu ibelai lakpa ubada as onthokna tankreda masigi ahalse amuk thengnarini sanda khalam ibelaina bema nangbo tombagi mamong nupido natrane mau aduna khomningdana khomnomi aw abo mane asi haiduna takoni mapa adu landuna chatki tawrami takona nupi aduna pamliba machagi makokta hangaudana tap launa sthoktuna nan tharakpada nong sikreda nangina jasidi asi haiduna angang duki masado nan thage tawram mau aduna takongi makhutpu inthoktuna yamna sauna kaino abongna tawrisiba aibu usitriba haidura ibema nangin azase nungsina pamgi tawbanine garai piro isido mukta pamgi mau aduna he nobi nangna tawribado ai karisu khanglamloi ninglibro aigi isagi thawaise lobige hairo nangna isa aigi isa se pamgi haribado ba hai nangi do aise ahalina usitriba haibadoro ibokta kon nangdi atai leiriba ahal singamana banati karigi usitoriba khoidawa laitin sanaraga mibo hatpa ngambi nangbu laikai mi khainane nanga kauna ngangnadribase nangi naram chatunane takoni am sauna hai mau chinthi bi nangai na kaido bangam ki habado yenguba asi haidana takondo yamna sauna chatkirami mau aduna nang amai bi oirena laitin sanaramina aina ki bigdaba nati si haidana machabu jena pamdana mau aduso chatkirami somdana thari maniga machanupiga mangonda puna singju chaduna lerami tanjaduna takoni yamna sauna khagdidana haidana kimlomda changaklami manina ibo kari mu tawrage lambida mukanagi fataba thabak tawrure hai macho mapan na idaba saradana
Nang asi haiduna imung lomda yamna sauna changkirami. Sanarena. Ibunga, nang se anthokpanida. Ahalga chabe mani. Isega imaga sune abokse kharang hangbudi yabani. Tharina. Haiba. Aibu kari ngangu haibuno naboksida. As ima. Legai mi singna ngangnariba singsena khoidi taramoi. Aidine yamna igaise. Ta parido. Hek sikibadagi natro. Akhoi ibokna haugatlaga chatpa hauраꯛꯂꯤꯁꯦ. Tharina. Hai, nangbu na buktani ne tumina layuni nangba. Asumna mamam machado takon gi maramda wari sanari. Samdana takon yamna sauna. Khangi dana mau macha nangu be amanasu usittaba saradana. Asi haiduna magi paksi adubu puthoriklami tanjadura tharikna. Ima ai wafam khara haijagi imada. Takon magi paksi adubu matungda amuk thamduna. Karino thade kari haige haibado. Ima laikai miyamna ngangnaribase nasu singsi chaurabani. Aikhoi mapan thobo phau ikairi. Imana laitin chanabado tokpiro umukta. Hai, nakhoi laikai mi singse yamna kijabra. Ha, yamna kijabra ne. Ai tawge yengu. Mi wa ngangnabi. Pamliba mi singdo. Ai tawge yengu ko. Ima, mayoi bai base no manatraga no madi. Siridaba leiri. Imana khoida wa sanai. Haibaso namo khangzai. Adugumba thabakto masidagi tokpiro. Asi haiduna tharikto chatkirami. Takona. Is, aina tawriba thabakse. Makhoi khangdi khangbo oire. Phai, ngasi numidangdi sorendong kauragane sanageba. Ngasaigi mokdusu nungaini. Asi haiduna singduna leirami. Numidangi matamni takol imong adukimi singdu tumkhiba ngaiduna leirami. Thariki mama machaso numidangi chak sabatok laduna tumba changkhirami. Takondi numidang ado mamit kagla ama phawba ushindana. Mamang masu singbu tumba ngaiduna leirami. Masu mamong sing ado tumkraba khanglabada takol laitin chanabagi changadaba potlam sing ado puthораꯛtuna gena khada sanaba horami. Takon machinda lairon tiron kaya amabu sondura phadraba tinbu laimu phattabage thawaibu kouba horami. Matam aduda angang kharana coaching chenbugumna nupi amana khakna nokpagi makhol tana mafam aduki akoibado akiba masak amada tinmu laimu kaya ama laklambi. Amaibi takolna. He phadraba thawai na koina khul asigi makhap bada leiriba. Ha. Tamangi masu nupa angang nawa pisak adugine thawai bu lawruchu ngasigi ahing sida maduna na khoigine sakthak oirabani asumna hairami. Thawai sing adusu takona hairiba wafam sing adu yaraduna wafam adudagi satkhirami. Takona khangnani dana hawjikti takon aina kaidoba ngamgi yengoba. Asi haiduna laitin sanabagi poche sing adu loishinduna tumbu changlami. Somdana nga saigi mau aduda machanapa apikpa adubu konduna tumlaga leirami. Mau adugi nupa sanjau phamung amada tungana tumlami. Sanajau ahing aduda makeup thokleklami. Maiga mutpaga amuba marak aduda magi nupigi phamung mapada khanagumba ama leptuna leiribada urami. Sanjau ingangakna kanana phamung asida leptuna leirisibo asamna khallami. Tanja aduda maistu khangak laami maigi maingal aduda uri amuba ama sakfung kaina phamag aduda leptuna leiriba ado sanjau pakhatna ima haina kana laurami magi nupi so makeup tholakpada uri akiba saktam amana leptuna leirambadagi mafang khangdana mangkhribado sanjau pakhatna dupi nangari su tawdabra ase haiduna magi nupi machabu yenglami magi nupina karino makhoi mapa hosiki matawduba. Asan haina duna leiringe tanja aduda yum adugi mathakta kanagumba amani satuna leibagumna tawraknami tanja aduda phaijaugi machanupaso mami manado morongorong ongkhatuna angang adu amuk kappa akiba moong mataw ama tawraklami phaijaugi nupina kaino nupa isa se kaino matawkri kaino nupi tawrisibo angang se karino matawrisibo asi khandana machagi mataw adubu thawai warami
Yum adugi akoibadusu kanagumba amana kuchin chinbagumna tamnaba so leplamdi angang adusu amu kapa amu sor phunba amu toduna ahing adu haizaugi matay manaudo machabu laknaduna leirami asamna ahing adusu loikhirami mathangi nubitni ayuk ngana faizaugi matay manaudo takongi yumda yamna sauna laklami faizauna ibok takon amudu tholo yumse kana lege ine thari asamda kaurami mapanda laubagi khonjal adu tarduna thari tholaktuna haima kaidawre faizau ayo angan basida kari tawba yawrage na khoiba faizau gi nopina ine ibok takondo amukta kauthokpiro aikhoi yumda mana laitin thajilakpadagi ne aigi isado siramdori tharikna karino ne hairisibo achumbra faizau nakhoina hairibasibo haina hairami faizau gi nupina ine asengbani aiga abokane ngarang se marai khara sangdana ruri adugi aigi isabune hatke dogi tawribani leikai mi am taktringei dane abok takondo amukta pupu kokthokpiro tanja adu da takondo thoglaktuna hai mau nang na ngang ibado aine ngasa makai tagi yauna tabani migi yumsida lahagane na taina daw afau sari ba haibuduro phaizauna abongna aigi yumda laitin thajendada isabu hana naba ward tawribado ai khangamoina ningbro emongda ngasai makai leiriba maniga sanariga suma panda ngangnariba ado taraduna thoklaklami manina ta phaizaw aikhoi abokse matungda tawduna banganglagi handaki simadi aikhoi gi mayengduda amukta ngakpiro phaizauna hare mani abokse nakhoina gyan amukta tahalo matungdaga tawroklabadine aibu phatte haigalo asi hairamlaga magi nupiga chatkirami manina abokna tawrisibu karino namungna khutna lamba phanglaba matamduda laitin sanaraga kari kanaba purakadawrige abo takona hai nangumba ngarang inga khana ne kari khangi aina tawriba thabak se ha ai suni loina khangi abongna khoida wa sanaraga ne migi sor sale haibaso ai khangdaba nati harik na amo yari bingo tawrasi nati ima sune gen khara di tabiro kaidawbagi aikhoi gi maisu khara yengbadi pharabani ko asamna masu mamo singna tokna babu laitin chanaba lemnaba nganglamni matam khara leiragadi takon phamungda yataduna maron mari phauba ngangba thokta yamna kana naba haibadu oirami takon nabagi pauna laikai adu wawa launerami akitu jungba so phaunerami handaka kanagi thawai laugadawribano khanduna numidagi matamni sanare sak thongduna leirami tanja aduda paninglomda mi ama wa yamrek makoldo taraklami sanare ingagakta kanano numidang asida wa yalibasibo matam aduda tharikna ibema saktu loirebadine naboktu pijanaba tawro hauji phauba nanau nupa du sune halaktrine tawrise ima abokse ngasa eksu chak saw haiba yade mayaga ka thoiba yade tharikna nabok sune handakti masasi yamna sunjeli aduba nabok ki seba ningthina tawgadabani ko jojo saktu pijanaba tawro sanare so hoi haiduna maboki chak saruk adu thiduna takongi kada changlaklami matam aduda takondi phamungda leiramdi sanarina karino ibok tubok araida chakrabjano ibo karaida leige asi haiduna phamung manakta leiriba table aduda sat adu thanan tanja aduda kangkha makhadagi kanagumba amana sanaregi makhongda yana kana chiklaklami sanare khangprek khangna ima haina kana lauduna makhong aduba pasinduna nabana ima kauduna kaplami tharik somasa nupina laubagi khonjal adu taraduna ibema kaidawrage sanarena ima khongdi anasigli tu kangkha makada kanan omalairi asi haiduna kaplami se ima yengse asi haiduna kangkha makada pakthaduna yengluba matamda takon akiba matau amada ya haina lauraklami tharik khangprek khangna karino ima kangkha makhaduda kaidawribano lao
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯀꯣꯟꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯀꯣꯟꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯌꯥꯈꯣꯟ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯏꯪꯒꯒꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯌꯥꯟ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯣꯝꯂꯝꯗꯅ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯤꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯂꯒꯅꯦ ꯊꯨꯡꯅꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯗꯤ ꯏꯪꯒꯒꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯜ ꯌꯩꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯅꯥꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯥꯀꯣꯜ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯀꯣꯟꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯇꯥꯀꯣꯟꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯀꯣꯟꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯀꯣꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ
hengalaklam tharikna karino aigi chana pina tawribasibo ase khanduna manimbuki kadra changduna yenglami adubo kanasto leiramdaba karistu tawramdabada pochei mafam chana chana hanagumna adubak leirami tharik ingagakna karino khanduna ka adudagi tholaklagi hek tobaga laindau leiriba kachin aduda amuba ama tasinduna phamduna leiribada urami kanano kasinda leiribado ase haiduna hanglami tanja aduda tunglomdagi sanaraina ima karino koi law lawridubo law chakcharasi tharikna ibima laindau kasina kanano ma leirini he sanare kaino ima kana leiragi ase haiduna thangmai thangsinduda yenglami aduba kana soleiramdi lao kanamta leitriside ibungo ngai horabani chakcharosi law haibni tharikti ingangakna laindau kachin aduda amuk yenglami matam aduda mamit adu ilaw lawba ama musuk muna yenglakpogumna tawraklami tharik matau aduda pakhatna takongi ka adudagi senthuraklami asana mama macha sakpun charaduna tumba chaglami tharika sanarega puna tumlami aduga manina tongana ka amada tumlami michik miracle tataba ahingi matam aduda takongi kadagi mi amana yamna kanna naduna anaba khangbagumna nahiraklami tanjadura sanare mikap thulakbaga mapa chanaraduna mabuki kadagi nahirakliba gi khonjal adu tarami sanare makhol adu munna tarambadagi asum naksilakpagumna tawraklami sanare matau aduda pakhatna mamabu masanomduna ima hogalo haiduna hogduklami tharik suma chanupida hogdorupagi mikap thoklami sanarena ima makhol semta taw tharik so hojit tari yumyai ka aduda mi amana hangal handa satuna naheduna chatlibagi makhol adu tharik ingagangna makhol adu pataduna leram sanarena ima kanano ase haiduna amukta yengluse haiduna hairam ibima masi tamnaribani yenglurabadi khudong thiba tagadoribani ne ima sumaina dum leirabadi aikhoise as eham kizei tharikna karisu tawrese ima leiribase ara haiduna masabu themjin birami somdana mani tumduna leirambadagi mage kagi phaklang lomda kanagumba amana khotpagumna tawraklami mani pakhatna kanano haiduna laurami tanjadura takongi khonjalda aigi paksido pira u haiduna phaklang aduda bak tharaklami mani matau aduda kizabana iba isi haiduna kanna laurami tharika sanarega so kirabaso kina manina laurokpa aduda manigi kada changsalaklami kedoragi ibungo haiduna hanglami manina ima ayamna kiri ibongna magi paksido pira u haire ayamna kiri imusida lebasi kizari tharikna ima leiribasidi kiganose hing amaiba ama kaudunane yengthoklasi asamna mamasina hairami asamna ahing adu kina loikhirami mathangi numitni thangnaba khuldagi amaiba tomchoubu kouraduna tharikna yengalhami amaiba tomchowna ibema nakhoigi ahal adunane butlo shilamdre adugine aki akhang nanglibanine oza amuktang dine ningthijana lai khoiram thokpiramaba tomchau ahal aduna sizinaramba posaksing adu puthara o hairami tharik so hoi oja haiduna posaksing adu putharak piram amaiba tomchau machinda lairon kayama soladuna paksi adu mai thadoklami thariki imung manu yunggi akoiba adusu ningthijana laitin khoiramdana kokthok changthok pirami asana laitin gi ningthijana khoirambadagi thariki imung adu aki akhang yauda nungaida macha single len khirami matang asida wari hasi lojari wari hase pathau chaba matam da soi khilan khiba yauraba sum bhayam nangak piyo haijari